Selamat pagi anak-anak. Puji Tuhan, berjumpa kembali di hari ini. Tetap sehat dan bersemangat di hari yang baru ini. Sebelum memulai aktivitas hari ini, mari mengenal ciptaan Tuhan melalui renungan firman Tuhan pada pagi hari ini yang diambil dari buku Ciptaan Allah yang Mengagumkan. Dan pada pagi hari ini kita akan belajar tentang hikmat alam mengenai burung. Sebelum kita lanjutkan, mari kita awali dengan doa. Terima kasih Tuhan Yesus untuk hari yang baru ini. Sekarang kami siap untuk mendengar firman-Mu. Kiranya Roh Kudus-Mu hadir bersama kami untuk menuntun kami dan memberkati kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Ayat renungan firman Tuhan pada pagi hari ini diambil dari kitab Yohanes pasal 14 ayat yang kedua. Di rumah Bapakku banyak tempat tinggal. Aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Anak-anak, tidak ada burung yang membuat sarang sama seperti kepodang Baltimore. Bentuknya karung seperti saku. Kepodang itu meletakkan pintu yang berada di atas sarang keranting berbentuk Y agar tetap terbuka, sehingga burung itu bisa keluar masuk. Ketika burung itu ada di dalam sarang, beratnya menarik sarang itu ke bawah dan menutup pintunya. Kepodang melapisi sarang mereka dengan rambut atau bahan lembut lainnya, tetapi itu adalah hal terakhir yang akan dimasukkan ke dalam sarangnya. Bagian dalam sarang dianyam terlebih dahulu, dan anyamannya sangat rapi, sehingga itu terlihat merata seperti dirajut. Ke dalam dan keluar, induk burung itu menggunakan paruhnya untuk menganyam kayu, rumput, dan gulma. Lapisan favorit untuk sarangnya adalah bulu kuda. Sarangnya adalah tempat yang aman dan nyaman untuk bayinya bertumbuh. Sementara induk kepodang berada di sarangnya, pasangannya yang berwarna lebih cerah daripada dia berada di dekatnya dan bernyanyi dengan keras. Karena dia tidak berbuat banyak untuk membantu si betina, orang-orang kadang berpikir bahwa dia pemalas. Tetapi sebenarnya dia membantu dengan melakukan hal ini. Warna-warna cerah dan nyanyiannya yang keras menarik perhatian kepadanya dan menjauhkan dari sarang dan keluarganya. Anak-anak, kepodang bekerja keras bersama-sama untuk membuat tempat tinggal yang aman untuk keluarga mereka. Yesus mengatakan kepada murid-muridnya bahwa dia akan ke surga untuk membangun tempat tinggal untuk keluarganya. Dia berjanji untuk datang kembali suatu hari nanti dan membawa kita ke rumah khusus yang Dia telah bangun bagi kita. Saya siap dan mau melihat rumah istimewa itu. Kamu juga bukan? Demikianlah renungan firman Tuhan pada pagi hari ini. Anak-anak, masih tentang burung. Dan hari ini kita belajar dari salah satu jenis burung, yaitu burung kepodang Baltimore. Ya, kepodang Baltimore yang Tuhan ciptakan dengan keunikan
dan keistimewaannya. Anak-anak, hari ini kita belajar dari kepodang yang bekerja keras bersama-sama untuk membuat tempat tinggal yang aman untuk keluarga mereka. Seekor burung yang kecil namun sangat penuh kasih dan bertanggung jawab terhadap keluarganya. Anak-anak, bagaimana dengan dirimu? Tentunya orang tuamu juga sangat bertanggung jawab untuk menyediakan tempat tinggal yang layak bagi dirimu dan keluargamu, bukan? Anak-anak, seseorang juga dengan penuh kasih dan tanggung jawab telah berjanji kepadamu bahwa ia sementara pergi untuk menyediakan tempat bagimu. Ya, Dia adalah Tuhan Yesus. Ia sementara pergi untuk menyediakan sebuah tempat yang aman dan nyaman bagi kamu anaknya. Tempat itu adalah surga yang indah yang telah disediakan bagimu, keluargamu, dan juga semua anak-anak. Ia memintamu untuk tidak gelisah dan juga khawatir, karena Ia akan kembali menjemputmu, dan Ia akan membawamu ke tempat yang telah disediakannya bagimu. Sungguh indah, bukan? Anak-anak, oleh sebab itu hari ini mintalah Yesus untuk mengingatmu saat Ia datang menjemput umat-umatnya. Engkau bersama orang tuamu dan saudaramu bersama bergandengan tangan menyambut Yesus datang di awan-awan. Kiranya Tuhan Yesus memberkati dan melindungi anak-anak sekalian pada sepanjang hari ini. Amin.